Relasiona nesesidade bázika ne'ebé maka folin sa'e iha merkadu, tanba kauza hosi Portu Tibar ho distánsia dook no transporte ró no fábrika ne'ebé prodús sasán ba. Kestaun ne'e hato'o husi xefe rekursu umanu no jurídiku, Georginha da Silva, ba STL, iha Líder, Dili, Tersa ne'e. Nia dehan Líder Supermarket sente nesesidade bázika fulan haat ba kotuk folin sa'e maka'as. Uluk fulan haat ba kotuk ne'e sa'e maka'as. Agora tun uitoan. Se sasán balu folin sa'e, sei nafatin, depende ba ema nia fábrika. Se fábrika atu fó mai ita karun, tenke karun duni. Segundu, kona-ba transporte ró-ai. Ró-ai kuandu karun, otomatis sasán mós tenke karun. Iha parte seluk, negosiante Ana Maria hateten, fulan tolu sasán folin sa'e maka'as, tanba ne'e negosiante ki'ik sira sente triste, tanba fatin ne'ebé sira fa'an ba aluga de'it. Sasán folin sa'e maka'as. Entaun ami be negosiante ne'e ne'e, ami triste tebetebes. Ne'ebé ami negosiante ne'e ne'e, ami aluga hotu fatin. Depois ami selu hotu pajak ne'e ne'e, ami konta ba la to'o. Joanina Belo, STL News.